بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаб хирияб РабигӀул моцӀ кинабниги жоялдаса Аллагьасе хирияв нилъер авараг гьавураб гьаб моцӀ сабаблъун ккайги, нилъер гьев кӀодо гьавун, гьев вокьун гьал данделъаял сабаблъун ккайги, нилъ, нилъер гӀагарал гӀунтӀарал, нилъ рокьулел, нилъее рокьулел киналго дуниялалъул балагьалдаса, фитнабаздаса цӀуниялъе сабаблъун ккайги, унта-щукълъиялдаса цӀуниялъе сабаблъун ккайги. Гьанже хӀакъикъаталда нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀакълъунго мун вуго кутакалда тӀадегӀанал берцинал тӀабигӀатазул инсан. Аллагьас нугӀлъи гьабулеб буго нилъер аварагасе гьединха. Нилъер аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». ХӀакълъунго дун витӀарав вуго берцинал, лъикӀал тӀабигӀатал камил гьаризе. ХӀакъикъаталда авараг вачӀинегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, дол гӀарабал цо-цо берцинал тӀабигӀатал рукӀана гъозулъги. БахӀарчилъи бугеб батаниги, рагӀи ккей бугеб батаниги, но гьелдаго цадахъ рукӀана кутакалда какарал, цинги чиясда зулму гьаби, цойги чи хӀакъир гьави, гӀадамал хӀакъир гьари, лагъзал хӀакъир гьари, гьелда релълъарал цогидалги гӀемерал какарал тӀабигӀаталги рукӀана гьезул. Гьанже нужеца хал гьабеха, берцинал тӀабигӀаталин абулеб жоялъул магӀна буго, гьаб халкъалда гӀадамазда гьоркьов вукӀа-вахъин. ГӀадамазда гьоркьов гӀадамазулгун чиясул кинав вукӀа-вахъин букӀунеб? Хъизамалда гьоркьов вугев ватаниги, мадугьаласда гьоркьов бугеб батаниги, даран-базаралъулъ бугеб батаниги, бокьараб рахъ босе. Гьаб дуниялалда щугун нилъ дандечӀолев ватаниги, гьевгун рукӀа-рахъин кин букӀине кколеб, щиб къагӀидаялъ гьабизе кколеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун тан. Общий къагӀидаялъги гуреб, гӀиси-микъинал, гӀиси-гӀисинал жалцин баян гьарунги тана. Гьанже нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца цойги лъазе кколеб жо буго. Аварагасул дагӀват байбихьана 610-абилеб соналъ. Гьеб буго анкьабилеб гӀасруялъул тӀоцебесеб бащалъи. Гьеб заманаялъ тӀабигӀатални щиб, гӀадамасул хӀукъукъални щиб, гӀадан чанги хӀайваналъул бакӀалда кколеб заман букӀана гьебха. Дуниялалдаго хал гьабунани, гьеб бакӀалда аварагас лъурал нухал, лъурал законазул хал гьабеха гьанже нужеца. ТӀоцебесеб мисал, гьанже элементарно гӀадамал цоцадехун кӀалъаялъул адаб аварагас бихьизабураб. ЛъикӀаб букӀинайин абун гуребха, именно шаргӀияб закон хӀисабалда, законалда хъван хӀисабалда бихьизабураб тӀоцебесеб мисал, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго чи вугунани, гьанже лъабгоялдаса цӀикӀкӀунги. Цо чи живгоги тун, кӀигоял цоцадехун щурщудугейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, гьедин щурщудичӀунани лъикӀ букӀинайин абураб магӀна гуребха, хӀарам гьабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъав чиясда рагӀулареб хӀалалъ кӀиго чи цоцада щурщудизе. Щай? Гъосул ракӀ пашманлъизе рес бугила, гъосда ракӀалде ккезе рес бугила, жиндир хӀакъалъулъ бицунев вугин гьаз цоцада. Гьагъаб жо сабаблъун, хӀакъикъаталда гъаз рес буго жодорго жо бицунел рукӀинегиха. Именно тӀадаб гьечӀелъул гъосул хӀакъалъулъ бицунел. Гьелдаса босун гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб хасго нилъер Дагъистаналда кӀоруги жо гьечӀищха, кӀиго цо мацӀалъул чи вуго, гӀемер батӀа-батӀа миллатал мацӀал гьечӀищха нилъер гьаниб. Мисалалъе, кӀиго магӀарулав вуго, цо даргинав вуго. Гьав кӀиго магӀаруласе ихтияр гьечӀо магӀарул мацӀалъ цоцада гаргадизе гьагъасухъа изун босун гурун. Гьагъасда абизе кколацин, гьудулав чи, нижер дудаса бицун жоги гьечӀо, нижер цо нижерго бицун жо буго, бегьилищ? Гъос изнуги босун, гьема бегьила кӀалъазе. Гьединго гъов лъабго чи вугеб бакӀалдаги, лъабго чӀужугӀаданги батӀалъи гьечӀо. Гьеб буго хӀарамаб жо хӀакъикъаталда. Карагьатаб гуреб, цинги гьедин гьабуни лъикӀаб букӀунни абулеб жо гуреб гьаб. ТӀадаб буго гьагъазухъа, гьав лъабабил чиясухъа изнуги босун, цоцазда бицине гьаз. Гьанже хал гьабиха, гьединаб кӀалъаялъулъцин чиясул хӀакъикъаталда гьагъасул боцӀи бахъулеб гьечӀо гьаз. Гьанже гӀадамазул хӀукъукъалин абун рукӀуна жакъасеб къоялъха, кӀуди-кӀудиял цивилизациябицинги развитыян абурал, гӀадамазул хӀукъукъал цӀунулилла, хӀайваназул хӀукъукъал цӀунулилан абун, права человека ила права животныхин абун. Гьагъадинаб уровеналда хӀукъукъал цӀунараб цониги цивилизация жеги тӀатинчӀо. Я жакъасеб къоялъги гьечӀо гьел кутакал цивилизациябада законалъул нух хӀисабалдаха. Закон хӀисабалда гьедин чиясул хӀукъукъал цӀунулеб бакӀ гьечӀо. Гъов чиясул, я гъосул гӀумруялъе хӀинкъи бугеб жо гуро гъоб, гъосул боцӀи бахъулеб гуро, гӀицӀаб гьагъасул ракӀ пашман гьабизе бугин абураб магӀнаялдаха. Гьагъасул цинги защита чувствин абилан нилъеца. Чиясул чувствабицин цӀунарал законал лъуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀиабилеб мисал, гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб ракӀ къварид гьабе абур жоха. Цойги жоялъул бицунго щибизе, именно чиясул ракӀ къварид гьабизецин бегьунгутӀиялъе, чиясе захӀмалъи гьабизе бегьунгутӀиялъе мисал. Гьанже хӀакъикъаталда жакъаги гӀемер тӀибитӀар жоги буго гъобха, интернеталдаса гӀебедиги бихьула нилъеда гъоб пранкин абун букӀуна. Цо чи махсарадего хӀинкъизавех. ТӀибитӀар жо гьечӀищха? ГӀадамазда гьоркьобги букӀуна, лъималда хасго гьоркьоб, нилъеца школалдаги гӀемер букӀуна, цоясул ручка нахъе босун бахчун, цинги тӀехь бахчун, цинги гъов гъолда хадуб хьодизе тӀагӀарабин кквезе гурин гъосда. Гьелъул хӀакъалъулъги цо нухалда сафаралда рукӀанила аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабиги. Гьанже гьал рахӀат гьабизе чӀараб бакӀалда вегун цо асхӀаб кьижун вукӀанила. Гьасул букӀанила цадахъ квар, квар къоригӀун жо гьечӀищха сафаралда жо. Гьанже цоги асхӀабас махсарадего гьагъав кьижунгигӀан заманаялъ нахъе босанила гьаб квар. Гьанже ворчӀар чи гьав хӀинкъиларищха, аскӀоб булъун букӀараб кварги батичӀого, гъоб къваригӀни гурин жойин, гьанже гьав хӀинкъун валагьизе лъугьанила гьав. Гьанже гьав цояс абунила, жинца босун букӀанин, вац, махсарадего цинги нахъе кьунила. Гьагъаб жо щунила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадин ккараблъи. Аварагасе махсара букӀинчӀила гьелъул. Авараг велъичӀила. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀаксалда ццин бахъанила. Аварагас абунила, цониги чиясе хӀалалаб гьечӀо цойги чи хӀинкъизавизе гьедигӀансеб жоялдалъунцин. Махсарадего гъосул хьит бахчун, цинги цойги къисаялда буго, цо асхӀабас цогиясул хьит бахчун букӀанила гьагъадин. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда гъодинаб тарбия малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Махсарадегоцин, я махсараде, я унго-унгоялъан чи хӀинкъизавизе ихтияр гьечӀоян абуна аварагас. Ай, гьукъана гьеб, хӀарамаблъун гьабуна гьеб. Цойги мисал, тӀадегӀанал тӀабигӀатал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дол асхӀабзабаз жаниб лъеялъул. ХӀакъикъаталда доб букӀана мисалияб общество. Додинаб тӀабигӀатал тӀадегӀанаб цоцадехун рукӀа-рахъиналъул общество гьаб жакъалъегӀан тӀатинчӀо халкъалда жаниб. ТӀатинеги гьечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан. Абу Заррин абун вукӀана цо машгьурав сахӀабияв вуго. Гьас гьанже цо гьасул лагъ вукӀанин абулев вуго гъов чиха. Цойги бакӀалда абулев вуго, гьасул хъулухъчи вукӀанила гъов. Ну, хӀакъикъаталда хъулухъчи лагъ цо чи вукӀун вуго доб заманаялъ, гьадин хал гьабураб махалъ. Гьанже гьас цо тӀадкъараб жойищ гъос тӀубайчӀебин абун гъов лагъасде вагъун гьас абураб рагӀи буго, цо риваяталда буго, «Ябна агӀжамия», гӀажамия вукӀуна гъов. Ле, гӀажамиялъул васин абун буго гьасха. Гьанже кигӀан рекӀелъе къалеб рагӀи гьеб букӀунеб батанигиха. ГӀарабал гӀажамал абун, гьанже гӀарабаз жалго тӀадегӀан гьарулеанлъул. Цойги риваяталда буго, «Ябна савда», ле, чӀегӀерай гӀадамалъул васин абунила гьас гьасдахъ. Лагъасда, жиндирго лагъасда. Гьанже аварагасухъе щунила гьаб хабарха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀанила дов Абу Зар. ВачӀанила Абу Зар. Абу Зарида гьикъанила аварагас, дуца гьадин абурабищ? ЧӀегӀерай гӀадамалъул васинищ абураб дуца досда? Абуна, я Бичасул аварагин абунила Абу Зарица. Я Аба Зар, иннака мруун фика жагьилия. Ле, Абу Зар, доб жагьилияб заманалъул тӀабигӀатал хутӀун ругищ, хутӀун гурищ дулъ ругилин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъоб букӀанила асхӀабзабазе кутакалда захӀматаб жо букӀана гъобха. Щайгурелъул жагьилия ккола ислам бачӀинегӀан берцинал тӀабигӀатал гӀамалалги гьечӀеб, цинги хъачӀаб, щибго берцинлъи жодолъ тӀабигӀатазулъ гьечӀеб заман букӀаралъул доб. Дудин абунила аварагас, дулъ жигиги доб жагьилияб заманаялъул тӀабигӀат хутӀун бихьулин жинда. Долдаса нахъе дов Абу Заррица бицуна, хадув асхӀабзабазги абула. Гьа, аварагасинги дальшеги абулеб буго, гьел лагъзал, гьел хъулухъчагӀи гьел руго нужер диналъул вацал. Гьел нужер Аллагьас нужер кверщаликь рукӀунин абун, нужеца гьел гӀодоригӀан гьаризе бегьуларо. Квеша рагӀи абунцинха. Лагъ гьеб заман буго дуниялалда, лагъ, лагъин абурав чи, хӀайваналъул бадиб рикӀкӀун заман гуро гьебха. Гьелдаса хадуги, гьеб лагълъи тӀубанго гьаб дуниялалдаса тӀагӀинегӀан, гьеб 18-абилеб гӀасруялъул кӀиабилеб бащалъиялда щвезегӀан букӀана гьеб дуниялалда бакӀ-бакӀалда гьеб лагълъи. Гьеб заманаялъги гьел лагъзал гӀадамаллъун рикӀкӀунел чагӀи рукӀинчӀо гьелха. Амма лъунани 14 гӀасруялъ цебего аварагас лагъзазул хӀукъукъал абураб жо уже лъун букӀана. Лагъзазул хӀукъукъалха. Права рабовин абураб жо хӀисаб. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ле, асхӀабзаби, гьел лагъзал Аллагьас нужее кьун руго, нужее кумекалъе, нужер диналъул вацал руго гьел. Нужеца ретӀунилдаса ретӀине кье, нужеца кунилдаса кваназе кье, гьезда бажарулареб хӀалтӀи тӀадкъаге. ЗахӀматаб хӀалтӀи бугищ, дуцагоги кумек гьабе гъосиейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Лагъасе кумек гьабейила дуцаги. Долдаса хадув дов цо асхӀабасда вихьулев вуго дов Абу Зар, дов лагъго вачӀиневха, дов лагъасда гӀемерго цӀиябги лъикӀабги ретӀел букӀанила гьасда жиндаго гьелъ. Амма цинги гӀажаиблъун абулеб буго: «Я Абу Заррила, гьаб кинила гьаб, дун лагъ гьадин рикӀкӀадаса балагьанани, мун гьасул лагъ вугин кколеб хӀал бугилаха. Гьасда лъияб ретӀел бугила дудасаги, лъикӀ ретӀа-къан бугила». Домалъ досда бицунеб буго цинги гьав Абу Заррица гьадин жиндие ккараб къиса. Гьелдаса хадув гьас абулеб буго Абу Заррица, жинца кваналдаса лъикӀаб гурони кваназеги кьечӀо дица гьезие, жинца ретӀунилдаса лъикӀаб гурони ретӀинеги кьечӀо. Гьанже гьединал тӀабигӀатал, гьединал лагъзадеридехунцин гьединаб рукӀа-рахъинги гьеб букӀараб жо гуроха. Нилъер тарихалда жаниб аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассалам, хадув, гьеб обществоялдаса хадув, я гьелда цебеги букӀараб жо гуро гьебха. Гьеле гьединал берцинал тӀабигӀатаздалъун кутакал, гьеб цо кӀиго-лъабго мисал. ХӀакъикъаталда, бокьараб рахъ босе, мадугьал-къедгун рукӀа-рахъин, хъизангун рукӀа-рахъин, лъималгун рукӀа-рахъин, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рукӀана кутакалда берцинал тӀабигӀатал. Цинги, гьезда гьоркьоб бищунго хал гьабизе ккараб жо буго, гьав чиясе зарал гьабунгутӀи, ракӀ бакъвазе гьабурагӀанасеб жоялдалъунцин. Гьеб кутакалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀвар кьолеб жо букӀана. Нилъер цин чанго мисалалдалъун гьеб бичӀчӀизеги бичӀчӀанаха, на каком уровне, кигӀанасеб тӀадегӀанаб къадаралда гьелъие кӀвар кьолеб букӀараб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жакъас къоялъ нилъ бусурбаби ругинги абун, мисалалъе, как бараб гӀоларо, как базе ккола узухъда, кӀал кквезе ккола, хӀежалде ине ккола. Гьебгун цадахъ гьелда бащадго гӀадамалгун рукӀа-рахъиналъул милат гьабизе ккола нилъеца. Нилъеда лъалеб жо буго, рикьучӀаб хӀадисалда рекъон, нилъер гьеб бараб какги, ккураб кӀалги, гьабураб хӀежги сарнайил хӀежалда унев вугониги, машгиталъуса къватӀив вахъичӀого какал ралел ругониги, гьеб жо гӀадада гьорой ине рес буго, гӀадамаздехун рукӀа-рахъин нилъеца милат гьабичӀунай. Дур гьабурабщинаб тӀагӀат гъоз нахъе босун уна ахираталда. Дур гъоб тӀагӀатги лъугӀун, гъозул мунагьал дуде раччизеги гьарул. КигӀан гӀемер дуца тӀагӀат гьабуниги, гӀадамаздехун вукӀа-вахъи лъайчӀони, гӀадамазул хӀакъал цӀуничӀони, гӀадамазул ракӀ бакъвараб рагӀи абуни, пиша гьабунани гьездехун гьезул ракӀ бакъазабулеб, гьелъул кутакалда нилъеца кӀвар гьабизе ккола гӀисиназги чӀахӀиязги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже гьав СагӀид Афандиги, къаддасаллагьу сиррагьу, хӀакъикъаталда гъосул бицунеб, гъосул цӀалулеб махалъ, гьеле гьеб тӀабигӀатги кутакалда загьирлъула гъосулъ. Чиясе ракӀ бакъварагӀансеб жо гьабурав инсан вукӀун гьечӀо гьев. ХӀакъикъаталда абуларищха, жиндирго хӀалтӀи гьабулев вугев чияс цо чи цо жо къваригӀун вачӀанани, бугелъутун гъобги унанила гъов. ГъодагӀаниги гъосул ракӀ бокъозабизе жо регӀун гьечӀохайин абурагӀансеб жоялдалъун гъосул ракӀ бокъозабизе бокьичӀо. Аллагьас нилъее хӀакъикъаталда гьел устарзаби руго, прямой къагӀидаялъ гьел аварагасул тӀабигӀатал жодоца росарал, гьел тӀабигӀатал хӀалтӀизарулел рукӀарал чагӀиха. Гьадин гъозул хал гьабунани, гъозул рукӀа-рахъин, бицунеб хабаралъул рукӀа-рахъиналъул хал гьабун хадув, цебе бачӀуна киналниги аварагасул цӀаларал тӀабигӀатал, тӀахьазаса цӀаларал тӀабигӀатал. Гьединал чагӀи руго гьел устарзабиги чӀахӀиял чагӀиги, Аллагьас нилъ гьезул баракат камунги тугеги. Цинги гьел камунги нилъ киданиги тугеги Аллагьас, гьел камураб къоги нилъеда бихьугеги, Аллагьас нилъер гьаб мажлисги къабул гьабеги, нахъеги абизин, цинги баракат, шафагӀат камунги нилъ хутӀугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.